Turumati fanye ma fansi wo salamu alaikum. A bara findi famara sosai lambasi lerin dinali nfanwa mamala buhumma. Mais na manière di amma sara ne masarama. Mo masarama. Mamu gulim magambi. Parce que na ge fogora se kubi nan fogora. Ma fanyi ga fogora. Ke wali fan mo wayamma. Kono ge ke wali mu fan nti me kanke ne. Allo batare na ge dangi dangi mai kito la Guinée kui. Amo falaman dinde besono. Jinan na wongonyi jinan na wongonyi bira tori. Bira tori fena ganna wongonyi lerima. Agina na khame mriyo ma fala ma bulu be. Mamadi Doumbouya ana ga CNRD Lansana Kouyaté won sogolantu ma singe yileri ma yileri ma ya mi gbeta mara Lansana Kouyaté nara mbara fala ube Lansana Kouyaté a fala feera barga na so se gine ga dinara finde ga tamma accident nana parce que won ya go beli nara yo fitina na kan birin sama la gina di faritu Lansana Kouyaté ni nyawo na bakwi kire mulu mafa aluma na sisi a bari gine manjula anana abombo na fuli fenyi na kai mama sare nana bore nene nana ahadi ke wali nyamane fari miskini fari na matan dinge bonye wa na matan dinge nimisa la Guinée di ra yere bima la Guinée di ra yere bima fasikinte ya na yibo kui fasikinte ya na yibo kui alo kana ganda ngiri kindi ya na logwe fa me ge bara fa fe fa la siri bombo ga bo go fali nam bon si to mi sa bo go e wama o ban kombar ti manama maratima wonyi fari han wus kama den na han sa wudu ko ma den na kanna wonna fari yo Mamadi Doumbouya ina khetu abangi murabira makoti kini abangi murabira makoti kini abari manye mena sufi tabarakallah tabarakallah bangi murabira makoti kini aywa me bangi daga gara bila bas gini ne tamanya me sufi kontu filimira bangi daga gara bila bas gini bangira bile arda'a ko mo tanambe bangira bile ara daga ga bas gini nambe bangira bire ara daga ga moyene gini nambe bangira bire ara daga ga gini forestière nambe iyo o banga yere kanari gini forestière 4000 concessions. 4000 concessions. On a un canari Guinée forestière. Ne femme ma ville, abara kene gefindi di ville fantôme ra. Yo. Na man dangi ba sigine amu falama wonna to kuna yi sun gwarira dembaya kan yi wama edi ye tire yedi sagatale tire fori moxe ne yi ne na banke kui fure me ne yi e mun se fen fe sono e do nye fanyi soto e seri soto e ra sali ba ne wama gouvernement mayandima wodiye mo ga sungwari ki kera dangi banke kui a Mamadi Doumbouya a Lansana Kouyaté Manjula sille xa di bara fira ba. I xa di bara fira ba. Xi xaxili no bara ma yanfanu moya yira Manjula mi condamné ma kono ɲɛlaxa moxo sungutu ɲinira i duniya febiri ɲakuru moya mu faxi ma. E xa faxamu xa maguru e xa di fe na xambirin safi ɲamane di fari a birin kulum i man i xa di encourager ma fari Manjula Silla wona xa bankira bire amura daxa xutigini tambe yo Mamadi Muse fala moxo a xa gouvernement beton a justice na raka na justice Mamadi Safara a sa remplace fo no me fanye to ngoni ra so geli na fuli na ganna so fi mi ge geli gelemani na ge mi malu Zakaria Kulibali na kan fi contentieux go wa sa banque mundu wa tan na fuli khani ge trésor ne a contentieux go menine la ginadi tantam mi memu mo mo korindi na qima tina ku ye bantan na ma ko ringina ndo mo gana de rapu iyo to mangara bire ada daga ga mo tanambe di coordination sa o muslimi ra yera bisungori kui la Guinée balu soto na koro koima e kunna khiri di fan e kunna khiri di fan kameri luira Mamadi ala ka kwendo su ma ku ye be ma fitina ra billahi wallahi tallahi halimi ye ala ka findi jahade re fati. Mais Lansana Kouyaté na kan fala fi be o programme na kan tracé o Mamadi Saha wali na kan naba amu yarama o nyani gina masim mai boko dibe wa janna fi kulli qaryatin akadir mujrimiya furi kobi manga kobi oke walena ya nyamane di gi nyakankate ne kirima yi kui wa nan fari kwe anu ayanji kwe anu ayanji fisamante ya gi dunia giri kui fisamante ya mo bi ba bi tangu fa ka fande fanye nan findi bi kina kai khira kubira ina fanna fi hadi bira me beta unto fara findi unga fanye nan fin ba wons kamane unto sigama umma dibe wonna kangane mawongo wonke wali afanye nan gawo ya kui. N xa fanyi nan xa ɲɔgɔn kono a kobi tan. Ala xa won kisa ma. Manjula Silla, i xa di bara Laginɛ ra wa n xa dina le binya yome ma ginan fadala mama sexuna be na mixi naxan benba i benba kana a xa Mamadina fa fe girimani yo Mamadi toxu fara fa naxan na nan xuɲine gonoxoy n be nan to na falama loxo naxe ɲamane die bende ma me n wura sogi loxo naxe wo ma me nde naxa minin xilimana loxoe n to mini xanbira n tan duwawu nan na ba na Ala xa Mamadi na ɲanige masingu be n bara na toto Mamadi musira baxi boxoy be foyi population na xoroxoy naxan kuito foyi population na toɲege naxan kuito foyi population na fisamanteya naxan kuito a bara Laginɛ didi naxe na ɲamane misika xarandi fendi lonni fendi nde kira fen me xa sofote ta kira muna ina men sona yandi li yare kila xa xunne Laginɛ di na i ɲaxan katene yo na toxu ne xuru xuru bura ande gbelegbele ma bara konta fili Alpha Konde mini figi a soxi ki a mini xi ki non wa ba wo xuni Alpha Konde xa mini siga fera Turuki a fera tariyana xanin xema yo Alpha xa mini singe. Ça a pris 3 semaines lɔɔkun saxan naxe wo be lɔɔkun saxan e fe fari Ala ko i xa Alpha Konde xanin Turuki Alpha muti na négociation dala ba Tchad menge furi xaydi naxan do xa place naxa négociation nano nara CEDEAO sana nan fari na katara ba xa mini kono kewali naxi sadangina ne me xuɲera soma fe yama sono a fera tariyana xaningo Turuki Alpha Muama Turuki xono bon na bataxe na fandanmo be neni ne parce que wo ɲibiri mu falama loxo kirin yo Ali Touré, procureur Ali Touré n bara fale be naxe wali alue bariba be ba Mola Touré i baba mu tinto ɲɛgɛra i baba mu wayo mayago i baba mu wulera fan i baba mu dɔgɔburu to ɲɛgɛ tungu Ali Touré a ɲɛ dɔ ye a ɲɛ dɔ ye wala alu bariba bɛɛ ba Mola Touré Ala ka yafa ma iyo o tɔɲɛgɛntira le geli wo na fuli baga na xe wa sadi ya ilam wo na fuli baga na xe yira awo yɛrɛ mine ma giri wo na fuli sadi sedi yɛrɛ mine wa ma se ɲamane die be iyo wa xane ma trésor na xe xa wa xane xa banque ne contentieux yɛrɛ mine xa wo sara wali xine. Ara walxi kiraya naxi xun wona fiixɛ fala. Lansana Kuyate ni wali yi programme kelen wo nan sodadi safanyi han wona xa fi kunna kana wona tanyara fili drogue mati nan ma ano ne ra yɛrɛ be woto ge wotan naxa fira fa ina xa fa supporter même menene ngoyi be mun bui me de fois ngoyen furu nan fala mo be mais wo ma faga mu ma. Lansana Kuyate o bara Mamadi Tito a bara Laginɛ birin tugum sam. Masalan misali gira baga ne wa kudu ministériel cité ministériel meni imbange wanwange e ga gine baba na logique din nage ba yes idan na kan birin meke wani bo finyi si finyi wo baganga din nage ma dangane ya tari wati ki masara wona findi kurira o babe ma masege bo ko masege o bembe mo na masege o na findi wo bira mene te mu men na bira iyo ita lettre sa Afrika Guinée ma j'ai capturé anani Kuyate ni gari manara logonde nyogo mo den nakama Lansana Kuyate. Emi tambite nyi ga fogera bira wo ga nyani ge nyaagi yama wa folo aga fugu fugu faga faga namma wo siga sello dalen ga bangima to wo bara ne makiri to nan ta sigi birim bara min laginera e bara sigi bara sa do farma ene idin bai e Mamadi birim bara na iba wo dimbo idi ga bangira hali mutan vive fi nyamane na kan ibe kitu États-Unis gouvernement ga ke wali nana hanna ba ma nyamane be wali ki fanyara secteur privé nyamane biri secteur privé mu kafu gouvernement ma nyamane na kan ku nyamane fanyamara gilen ni firin nan bo itima gouvernement anon secteur privé wutan dingani nanna wera yarabi Mamadi dan kena kan fe men fari to non Lansana Kuyate wakolo sarandaraba wakolo Usman Gawal etono me logona ganna ga wala gine won wan leri baradi bangana bera fi khili mo lo ma Usman Gawal e bala gouvernement birin tumba wo khayze kuri e sega ira fi na mama Mamadi ya kulun na kulun o fi na re wo fi na re ya kulun na kulun e armo fi na re Mamadi ya kulun na kulun ñu barande dingi bidin nabi wakati ndi oyangole ma wakati ndi oyangole muma me Mamadi wonon Lansana Kuyate fi na kan sa ibo ko fali anu sarantaraba kabine kumura Usman Kaba ala ho sarifi walida me Lansana Kuyate na kan birin na bariki ala gema ne era ni misa birin fali inshallah. Parce que wo tɔɲɛ gɛ nan fali yo. Itan samoga kɔbiri naxan tungu Paris ba affaire Paris ba e bari itangale crier fo e Kuyate ma ko do yɛrɛ bɛge i ma ko la ala muno mo sutura di itan naxan nommé findi premier ministre ra ini voyage ma i xa dugu kunbɛ i xa sadira fale i xa koti kunbɛ a birin ne fugora Musa ne ga hanye tangale mu fara fi kriye kui Lansana Kuyate e ga me ge ma ibiri ne ma fati mu ye nyankata e ga finde mangera mene no ni plan kana mu wura ibi hasi mbara fa wo mbara folo o mbara folo inshallah o mbara folo ita mogli ma kriye fo Lansana Kuyate 180 millions d'euros ina kan tungu Genève ara giri Paris ba itara ba pourcentage na kan singe so yira embange ga sara futita ina na fuli to gomide Ousmane Kaba esa baganga mxe ga bo ina gamma ko ba kui des hectares et des hectares e ya minti fe ne be po ya ga mo ga basigi na motuli mo feri nara onyanga ma motuli mo feri nara mo feri mara utambara kudum o barike kudum di mbara falo be ntam birema kuye batira mone pinjama manu e munada mayoto wonun kuye bato inara mo e binjama me lonni la hali mo abe na binjama ni ala mafenyi ala kanutinyi hali mo abe hala mbenni binjama ni la Guinée dina lay ona mataga unala khali ibokima mbaro mayandi ala nu annaba khafira unala khali yima ala khafindo be barai sotera wala makhandi yiboki die to nyege mamkhina khiyireki ala nangundo kulu mangera atanna kan wuda tanna kan da ala ga ife saki mato wona tungu wona so ala yi fene muslimi konto fili ima sama fe betakhedi ya suma ala nani la Guinée dina lay nana ngo khali mai boko konto fili maleri biri o yi boko konto fili so ala yira tore bara bubo di fali mama di drogo kunku kiloma nana fuli mi wasa boki di to nyegema na mi wasa français mo wa me gon o wulelu français mo wa mo gon mais Alpha Tem ngi fala ne robe na wo ba fala fi Alpha non chine président non wala fi non c'est pas vrai. Businessman yenira kana mara chine menge mu fama na guru Sénégal amu fa guru la Guinée o ba wuli fala fi bo ni ibe. Mamadi, Ala bare halaki, Ala bare yarabi. Lansana Kuyate, Ala bare halaki, Ala bare yarabi. Nana na xi farito yili fini na ma woy ne woye tananna na woye logo logo fongura tu waxa eridi khalira Elaja feu Mahmoud Sherifa, érudit de Kankan. A wayan fa fe wo fogora. Watuma watuma xa alatin yo Usmana Gawal Ibarage arakuya na fala ma layi sille dalembe na hali fure anaga memma kuline kona mun faga mun otana mene manareki. Mon frère ABC la no wayam manana Burama beki na mun kuime mixidi dondorunti mixira beñinxi nana soxi ka sakini mixira beñinxi Mamadi Doumbouya amo summa amo salima mini yixa gouvernement ABC le mamema embara carburant beyi o na fini nyarama ikini esigi sa do sego tureya hydrocarburant embara carburant beyi mamada kolo munya muno marati tangu me ma biri nana nabamira itamma sato fasa folo ku fi Canada ne haya salandara be biri na fi kui mfama na buki harandi nanan Guinée na haran na sugu Guinée na haran na sugu salandara bankolo ma senya damma be ne sindin dondoro ti won man bara fulo man fafi.